tsawra hkungga ai kanu kawa yawng a man e, sak hkrung ai Karai mungga hte dai sakse hkam let hkawm tsun lu na, aten gaw hpang lu na majaw, Karai Kasang hpe chyeju shawng nna shakawn ai hku rai sai re. Dai ni Japan de yu lu na matu sa ya sai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Sha n-ga na, dai ni ngai hpe Japan de du sa wa lu na matu saw shaga ai, ndai KCBC nawku hpung kaw na, amu hpung sara sarama hpungtau ni, magam gun ni, EC komiti ni hte hpung kanu kawa yawng hpe grai chyeju dum ai ngu na, yawng hpe chyeju dum ai lam hpe tsun dan yu ai. Yawng hpe shachyen da sai hte maren, ngai na shaka mi gaw ntap naw nga re. Htingnu ntap lahpai kasha re. Daw ang ai hku na ma shachyen da ga ngu na saw shaga mayu ai. Myitkyina Chyam Nai Kawng kaw grai magam gun nga ai, magam gun nga ai re. Karai Kasang a magam hta, Myitkyina ginwang a amu madu ngu ai hpe, ya dai ni tam lahkawng hku na matut na gumlau nga ai. Tam lahkawng hta shang taw let kru ni ngu ai hta Karai Kasang jai lang ai kaw hkan nga na, Karai magam hta gun nga wa re. Moi ngai 1990 ning jan gaw Japan de grai du mayu ai. Japan sa na matu ngai grai myit kau sai, grai ma ngai hkyen kau sai. Ngai gaw hpa baw myit dai ta ngu yang, Japan de sa na, ngai 7 ning ram wa nga na, bungli galaw na, ngai nu yan wa hpe bau na, Karai magam hta ja gumhpraw hte shang lawm na, ngu na grai myit na, dai wa sai 9 ning jan gaw ngai Japan de sa na matu grai myit tawn da. Hkyen ma ngai hkyen kau sai, myit kaw na ma grai myit kau sai. Ya n myit mada ai, lani mi na ten hta, Chyum jawng kaw na ngai hpe shaga ai laika du wa, calling hte, calling letter, Chyum jawng kaw na interview hkye na matu shaga ai laika du wa, ngai grai mau kau sai. Hkra hku na ngai Chyum jawng kaw ngai shaga ai laika du wa i ngu na, ngai grai mau na, ngai mau na, ngai ka de yu na hti na nga na, ngai nu grai san yu ai. Nu ai ngai grai mau sai, laika laika hku du wa gaw, ngai form a n shawk tawn da wa, ngai form a n mara tawn da, hkra hku na calling letter de du wa kun, dai nu tsun ai, ma e, nu na e Chyum jawng lu na matu myit na, nu form hpyi dat ya sai re. Nye myit hta gaw Japan de sa na myit. Ngai hta gaw yup mang pa naw Japan de sa na myit mang mu kau hkra re. Ya, maga myit na, hkyen da. Ngai nu e ndang na mung ngai bai n gwi mat sai. Dai ma ngai grai ndang kau dat yang nu yawn na re, nu myit gwi pru na, nu hkrap na re, ngu hpe ngai bai myit lu. Ngai shanang mat na, ngai Chyum jawng n lu ai sa, Japan de ngai sa mat na ngu na, ngai da hkran mat na, rawt mat wa yang, nye hpang gaw nu hkrap taw nga na re, ngu myit na, ngai grai myit bai myit yu magang, n rai magang e na, Chyum jawng de ngai sa mat wa, interview sa hpyi ai. Mahkoi n awng yang gaw, Japan de sa na, bai myit sai. Sa hpyi yu jang bai awng mat wa, interview bai awng yang gaw, gara hku n chye di sai, lung mat sai. Lung yang gaw, hpa timung, nu galaw ai masing gaw Karai Kasang yaw masing rai sai, ngu na ngai hkap la na, nu a myit ra ai hta, nu a myit dawdan tawn da ai hta, nu galaw gaw ngai hkan mat wa ai. Hkan mat wa ngai Chyum jawng lung mat wa ai. Chyum jawng lung yang gaw, Chyum jawng gaw lung mat wa yang, Karai magam gun wa na hpe, Karai Kasang hkyen lajang wa hpe ngai hkam la na, matut na ngai Chyum jawng bai, Dala mung de bai lung mat wa ai. Dala mung de Chyum jawng bai wa lung la rai na, wa na, ngai 2000, ngai Manghkring kaw na re ai, Manghkring kaw shangai ai, Manghkring kaw nga kaba wa ai, Manghkring kaw nga wa kaw na, 2000 shaning, AD 2000 ning kaw ngai April shata kaw Myitkyina bai du wa yang, Chyam Nai Kawng myit chye na ni, hpung sara n nga ai, hpung sara ngai ni gaw nga ai, sara hpung up sara hpaw lu la nga ai, ngai myit dingla ngai ni gaw nga ai, grai kaba sai. Dai majaw nang hte wa rit nga na, Manghkring kaw na da sang ai hpe bai, salang ni, komiti ni bai wa shaga la na, ya dai ni du hkra, 14 ning, 15 ning hkran de rai wa sai, Chyam Nai Kawng kaw magam wa gaw na anu wa ni, rai ma nga re, nye madu jan gaw marit kawn kasha seng ra nga re, ngai gaw kasha masum lu ai, kasha ma gaw ya dai ni tan 7 re ai, ntap hkawn nu nu awng nga ai, tan 7 re ai, nye kasha ma gang ntap gram san awng, dai ning tam 4 re, nye kasha man naw, ntap nsut naw, dai ning tam 3, jawm dum daw nga ma ai, ngu hpe, nye a lam hpe, kanu kawa ni hpe shachyen ya hte hpawn, ngai moi grai myit tawn da, Japan de sa na, ngu ai myit tawn da lam, dai ni gaw du lu sai. Nu a chyeju hte magam gun nga ai, Karai Kasang magam shang lawm lu ai. Ngai myit rai tawn da jahpan sa mayu ai magam bungli galaw na matu gaw n rai sai, sasana magam bungli hte du lu majaw mung, yawng ai myi man hpe mu lu majaw mung, chyeju dum ai. Ya na hpe shangai da, nye wa gaw n nga sai, nu maning n nga mat ai, wa gaw shawng na, lai wa sai shawng, masum ning lam hta wa n nga mat ai, yang gaw, ni ngai Karai magam hta ndai hku na shang lawm nga ai, ngu hpe, kanu kawa ni hpe shachyen ya matu hte saw shagam yu ai. Dai ni ngai hte rau sha, asak hkrung lam hta jawm myit yu na, n-gun la wa na, mungga gaw anhte na nawku lamang program kaw yawng lawm sai hte maren, kamsham ai hte madat mara lam ngu ai lam hte lakap hpe dun ai hku na n-gun atsam jaw mayu ai. Anhte yawng hti mat wa sai chyum mungga hpe sha ngai kalang bai kahtap nna hti mayu law. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 11, daw kaji 8 hpe ngai hti na re. Abraham gaw sali wunli hkam la lu na ra ai mung de pru hkawm wa na lam shaga la ai hkrum yang, gade sa wa ai shi n chye timung, kamsham ai hte madat mara nna pru hkawm wa ai. Hkristan asak hkrun lam hta ahkyak kaba gaw, shani shagu na asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe manoi kamhpa ai hte, Karai Kasang a ga hpe madat na gaw ahkyak kaba rai nga ai. Dai gaw, makam masham hte madat mara ngu gaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta kapyawn na, i dun toi na, kapyawn na nan nga ra lam re. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hpe kam ai law, ngu na tsun timung, Karai Kasang a ga hpe madat ai lam n nga yang bai n jaw taw nga ai. Karai Kasang hpe ngai kam ai law, Karai Kasang hpe kam ai, nga tsun timung, shani shagu na asak hkrun lam hta Karai Kasang a ga hpe madat ai lam n nga ai sha, kam ai lam gaw bai n jaw taw nga lam re. Yang gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu na tsun timung, Karai Kasang a ga hpe madat mara lam n nga yang gaw, garai n jaw shi ai. Dai re majaw, asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang a ga hpe madat ai hte, makam masham hte madat mara ngu gaw, kalang ta kapyawn na nan, shani shagu asak hkrun lam hta nga ra gaw, anhte Hkristan ni gaw ahkyak kaba rai nga ai. Dai gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai ngu hta, Karai Kasang tsun tawn da ai mungga hpe hkan nang nna, Karai Kasang tsun tawn da ai mungga hpe hkan shatup let, asak hkrung na matu ahkyak kaba re. Karai Kasang hpe kam ai wa gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai wa gaw, Karai Kasang tsun ai, Karai Kasang tsun tawn da sai mungga hta hkan shatup nna, dai hta asak hkrung na, dai hta hkan nang na gaw ahkyak kaba rai nga ai. Hkum naw langai, daw kaji 2 kaw yu wa shaloi, Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai, ngu na, Karai Kasang mungga hta tsun tawn da lam rai nga ai. Yehowa a tara hta awng nga nna, ngu hta, Karai mungga hpe sharawng awng ai lam rai nga ai. Karai mungga hpe hkam la mayu ai hte asak hkrung ai lam rai nga ai. Karai mungga hta pyaw len ai lam rai nga ai. Yehowa mungga hta awng ai ngu gaw, kaja wa Karai mungga hpe hkam la mayu ai hte asak hkrung ai. Karai mungga hpe kaja wa sharawng awng ai hte madat mayu ai. Kaja wa Karai Kasang mungga hta pyaw len na asak hkrung ai lam gaw, Yehowa a tara hta awng ai lam rai nga ai. Dai gaw Karai mungga hta pyaw len ai wa gaw, shani shagu Karai Kasang hpe myit mang na asak hkrung ai wa gaw, Karai mungga hta asak hkrung lam hpe gaw gap let asak hkrung na rai nga ai. Nang Karai Kasang mungga hta madat mara na asak hkrung ai wa gaw, Karai Kasang tsun ai ga hta asak hkrung ai wa gaw, Karai Kasang a ga hpe madat ai lam rai nga ai. Dai zawn re ai wa gaw, a lu na re, ngu Karai Kasang tsun ai, a lu ai. Masha shagu hpe a lu ai ngu na re. Masha shagu hpe a lu ai ngu na n tsun da, shi a tara hta awng nga ai wa, shi a tara hpe shani shana myit mang nna, shi a tara hta i awng let hkan nang ai wa gaw a nga ai nga re. Nang gaw masha shagu hpe Karai Kasang mungga hta awng ai, a lu ai nga na n tsun da. Nang gaw a lu ai masha ngu tai lu na matu gaw, shi a tara hpe myit mang nna, shi a tara hpe hkan nang ai wa gaw a lu na re. Nang gaw, Karai mungga hpe anhte shani shagu myit mang na asak hkrung ai lam n nga yang, Karai mungga kata gaw asak hkrung ai lam n nga yang, dai ni anhte chye ai hku na asak hkrung wa mai ai, asak hkrung wa chye ai. Karai mungga frame kata gaw asak hkrung ai lam n nga yang, Karai mungga frame kata gaw tinang asak hkrung lam gaw gap la lam n nga yang, tinang chye ai hku asak hkrung wa na re. Dai gaw, anhte chye ai hku na asak hkrung wa rai yang, Karai mungga hta n rai wa yang, dai ni anhte Karai mungga hta madat mara lam n nga yang, dai ni anhte prat yak ga la lam byin wa na re. Dai majaw, 2 Timote laika daw kaba 3 daw kaji 1 kaw chyu wa shaloi, hpang jahtum na nhtoi ni hta e yak la ai aten du na re. Yak la ai aten du na re. Karai mungga hpe madat mara lam hta gawng kya na, Karai mungga lam hta madat mara lam hta n nga yang, Karai Kasang mungga hta asak hkrung ai lam n nga yang, anhte a asak hkrung lam, anhte a dinghku, anhte a nta masha, anhte a kashu kasha ni a asak hkrung lam hta yak la lam byin wa na re. Hpang jahtum na aten rai wa sai. Madu Yesu Hkristu kamsham ai ni hpe woi la na, shalun la na ngu tsun ai, rapture ngu ai hti sawng htin aten gaw ni magam wa sai. Rai timung, Karai mungga hta Madu Yesu Hkristu galoi du yu wa na ngu hpe ati aja hkrak nhtoi hpe tsun tawn da lam gaw n nga ai. Dai majaw, hpa baw nga tawn da, maja nga u, nga tsun tawn da dai rai sai re. Maja nga u, makam masham hta hkyen let maja nga na matu re. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 24 kaw hti wa shaloi, mungkan hta mau na zawn re ai, mungkan hta shawoi n mu ga, n byin ga ni, mau na zawn re ai lam ni byin wa yang, dum nga u, Yesu kamsham ai ni hpe woi la na aten gaw ni magang wa sai, nga hpe, Madu Yesu Hkristu htet tawn da mungga nga ai. Anhte tsaw ai wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye la Madu re, ngu ai hpe kamsham ai, makam masham hta asak hkrung na, makam masham hta ngang ngang kang kang tsap let asak hkrung na matu rai nga ai. Hpang jahtum na nhtoi aten du wa sai hte maren, mungkan hta n hkru n kaja mung law wa sai aten rai nga ai. Dai gaw, tinang Karai mungga hte asak hkrung hkawm sa lam n nga yang, Karai a mungga hpe madat na, Karai mungga hpe manoi let, Karai mungga kata gaw asak hkrung hkawm sa lam n nga yang, mungkan a hten za lam gaw asak hkrung lam hten mat wa mai ai, aloi sha re. Mu la ai, yu ai, na ai lam ni hte asak hkrung lam hta hten na matu gaw aloi sha re. Karai mungga hte asak hkrung lam hta gaw gap tawn da lam n nga yang, Karai mungga hpe madat mara na asak hkrung ai lam n nga yang, mungkan hta hten na gaw aloi sha re. Tinang a kashu kasha ni mung, Karai mungga hte kanu kawa gaw gap dat ai lam n nga yang, kashu kasha ni mung, kanu kawa hpe myit yu shagu na matu gaw aloi sha re. Dai re majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaw tsun ai, daw kaji 5, 6, 7, 8 kaw hti yang mu ai. Na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw atsam mahkra hte nang tsawra nga u, nga. Karai Kasang hpe myit masin, kraw lawang, n-gun lagaw atsam mahkra hte tsawra na, asak hkrung na, Karai Kasang a ga hpe madat na nga na, matut na hpe hti wa shaloi, ndai lam hpe da, na a nsha ni hpe, na a nshu nsha ni hpe, dung nga let mung, taw nga let mung, yup wa, rawt wa let mung, ndai ga tsun u yaw. Tinang kashu kasha ni hpe mung, Karai a mungga hte shakung na, Karai mungga hte gaw gap na, lam woi na matu re. Hpang jaw da. Karai mungga hte gaw gap ai lam n nga yang, naw kaji ni mung nga kaw na, tinang kashu kasha ni hpe, ma ni hpe, Karai Kasang hpe tsawra na nga ra yaw, Karai Kasang a ga hpe madat na asak hkrung ra yaw, Karai Kasang hte rau nga ra yaw, Karai Kasang n ra ai hkum galaw yaw, Karai Kasang ga hpe madat na asak hkrung u yaw, ngu ai hpe naw kaji nga ai aten kaw na shakung shahpat ai lam n nga yang, dai ni mungkan hta hten na aloi sha re, aloi sha re. Moi ngai kalang kaw Chyum jawng lu nga shaloi, hpaw ni asak 25 ning ram re ai, numsha ma ngai ni shi kasha, 5 ning ram e ma hpe dun rai na, Daksu jawng anhte jawng de woi sa mat wa. Anhte jawng gaw, Sunday school ma hpaw tawn da, private jawng ma hpaw tawn da, ya matsat du hkra ma hpaw private jawng, na she, Sunday school ma hpaw tawn da. Dai gaw she sara kaba gaw sha, dai hpaw mi num asak 25 ning ram rai gaw shi kasha, 5 ning ram rai ma hpe dun rai na, sara kaba gaw woi na, shi kasha 5 ning hpring sai majaw, ndai ma hpe, sara kaba na jawng kaw Sunday school mying bang mayu majaw, mying jahpan bang na matu woi sa wa ai, nga sai. Dai shaloi sara kaba hpa baw nga ta nga yang, ya, na kasha gade ning hpring sai dai, nga san yang, 5 ning hpring sai, nga. Dai shaloi sara kaba tsun ai, nang 6 ning hpang hkrat mat sai, nga tsun ai gaw rai nga. Nang 6 ning hpang hkrat mat sai, nga. Nang hpaw mi num dai gaw mau mau re gaw, hpa she 5 ning hpring na, 6 ning hpang hkrat mat sai, nga, hpa baw tsun mayu re n chye. Sara kaba chye nga, ndai num jan ngai tsun ai ga hpe n chye na hpe chye. Nang n chye na, n rai nga, n chye na law, sara kaba. Nang na kraw kaw ma nnan kap hpang ai hpe nang dum ai i, nang chye i? Na kraw kaw ma nnan kap hpang sai ngu hpe nang, dai nhtoi hpe nang chye nngai, nga chye ai. Dai shaloi nang, na kraw kaw ma kap hpang ai shaloi Karai Kasang wa e, ya nye kraw kaw rawng nga sai, nye kraw kaw kap sai ndai nye kasha hpe, Karai mungga hte ngai shakung na, lam woi na, bau kaba na, wa nang ra asaw ai lam hta ngai shakung na, ngai kanu lit la na ngu na nang akyu hpyi ya ai. Nang gaw anhte ma hkum, ma kanu ni na matu anhte akyu hpyi ya sai. Nang gaw ma kanu ni hpyi na re ngai shadu ai. I, tinang kraw kaw rawng ai ma matu hpyi na hpe ngai kam ai. Nang gaw sara kaba dai tsun ai, na kraw kaw naw kap hpang ai hte nang akyu hpyi ya sai i nga, ma matu nang akyu hpyi sai nga. Hpaw mi num dai gaw malap ni hte n rai na, galoi kap ai mung dum kau hte n rai na, n hpyi law sara e. E, rai sai, nang ma hpe chyu nnan jaw ai shaloi nang dum ai i, a dum ai. Rai gaw, nang ma hpe chyu nnan jaw shaloi Karai Kasang wa e, ndai nye chyu hpe jaw na bau kaba zawn, Karai mungga lusha chyu hpe mung ngai jaw na, ndai ma hpe ngai lit la na bau kaba na, nang akyu hpyi ya sai i, n dum ai. Ndai zawn, nu wa hpunau ni tsun mayu gaw, naw kaji nga aten kaw na Karai mungga hte shakung na hpa majaw yang, ning ngai tsun sai, hpang jahtum na aten, yak la ai aten, mana maka n hkru n shawk taw nga, mu la hte kalang ta kap re na loi taw nga, sharin la na, kaja gaw n re, n kaja hpe sharin la na, kai loi taw nga aten hta, Karai a mungga hte gaw gap dat ai lam n nga yang n loi ai. Ngai Myitkyina kaw, ngai Jan Mai Kawng kaw magam gun ai shaloi, magam gun nga ai. Lai wa sai masum ning kaw, junior camp galaw. Junior camp galaw rai na, anhte nawku hpung masha langai mi gaw, sara e junior camp ma ni hpe yup sha, anhte gaw bat hkawng yup sha woi ai rai nga. Nang gaw ma ni hpe n-gu sha wa jaw sha mayu ai, ngu na, sara naw wa la na akyu hpyi ya rai nga, ngai dai nta sa rai na akyu hpyi ya yang, ngai sa wa shaloi, light truck mawdaw ya, Myen mung galaw mawdaw, light truck ngu mawdaw gaw, shani re, shani chyung chyung, Hansen Chyum Jawng a hpang makau gaw, ya, kanu wa ni hpe myit shangan ai hku dan, Hansen Chyum Jawng a hpang makau gaw, kani atsawm htu lawng taw nga ma ai, light truck gaw shani. Hpang kaw na maroi masum, shaprang masum gaw wa hkawm she hkawm taw sai, atsawm sha htu ngut sai re. Mawdaw baw gaw atsawm saring hte naw anyaw taw nga ai. Mau nan re shani, mau nan re shani chyung chyung, moi ngai she na ga, kani htu gaw tun nam de jut de manghkring gaw nga yang, ngai na ga gaw nam de jut de she htu ga da gaw ne nam maw gaw nan, mawdaw gaw nan htu taw sai, dai gaw nan jut ya. Nang ngai jahpawt shagu Myitkyina de lam hkawm ai, Jan Mai Kawng myit hti htuk grup grup lam hkawm ai, ngai hkam ja ya, si htu rai te ai majaw, lam hkawm hkawm re ai, lam hkawm re ai, ngai jahpawt shagu ngai chyu chyu ni gaw ngai sharin hta kau kau re ai. Anyaw la na hkrit ai majaw la, ma ni la, ngai anyaw sha n re i u, jawng lung ai ma ni, hpa anhte kagat hkawm, kagat hkawm yang gaw, nkau ma hkyep ting gaw, atsawm bai ndin anhte mare na ma nam re naw re gaw, ye, nang gaw, atsawm bai nang gaw, bai kagat hkawm shadut hkra hkyep ting gaw, bai raw kagat hkawm nang gaw, ma ni anyaw na tsang na ngai gaw, jahpawt shagu, ndai chyu chyu ni gaw, sharin gaw hta gaw, dai hpawt hta ngut sai, hpang shi dai gaw bai taw taw nga, naw taw ai, dai zawn dai aten bai taw nga. Nang kanu kaw ni Facebook hpaw ni gaw mu na re, manghkring gaw atsawm rim taw nga, ya anhte nawku hpung lahkawng kaba nga, manghkring gaw anhte yawng chye ai. Ya hte moi ning na aten hta atsawm sha, ndai patsan nam hpang hte seng nna, hpung hku na rim taw nga ai. Nang gaw, hpung up ni, hpung sara ni, sarama ni, hpungtau ni, EC komiti ni, numhpung, lahpung, ramma ni, yawng grup marai 50, 60, mare de manghkring gumawng, kani ya ba hkrit kajawng mat sai ga, manghkring ga gaw, atsawm rim tawn da na, nawku jawng de woi wa, atsawm sha mungga hte shakung ya re na ya, Kasang Hpyen asuya galaw sha n ga, nawku hpung hku na ma anhte hpa n nga gaw, anhte nawku hpung gaw ndai hku n na mat jang ya, yak mat na aten rai mat nga, ya jahpan tawn ma anhte n nga, anhte n chyi na lu, kai yak taw na, kaga de gaw n chye ai. Ngai tsun mayu gaw, hpa ta ngu na mi ngai tsun sai. Karai n-ga hte asak hkrung na hpe gaw gap ai lam a hpang shum na aten, yak la aten, ya hpawt ni kaning rai law pru wa na n chye, yak la ngu, hpawt ni, ya n mu ga, hpawt ni hpa law pru wa na n chye, ya n sha ga ni, hpawt ni kaning rai grau asin myit ai lusha, ya gaw htu n ra sai nga gaw, i hpa yang i byin yang, loi daw, kaning rai lusha ngu ai lam hpan de seng na pru wa na n chye ai, ning rai ten hta. Karai n-ga hte gaw gap ai lam n nga yang, tinang kashu kasha ni hpe karai n-ga hte shakung shahpat ai lam n nga yang, n loi ai. Dai re majaw, nambat langai daw hta n-gun atsam jaw mayu gaw, lam shagu hta, aten shagu hta, shara shagu hta, masa lam shagu hta, Karai Kasang a ga hpe madat ra ai. Aten shagu Karai Kasang a ga hpe madat nna, karai n-ga hte asak hkrung na hpe gaw gap sa wa na matu chyam ba re. Nambat lahkawng hta bai anhte yu wa shaloi gaw, anhte hpe hpan tawn da Karai Kasang hpe manoi kamsham ra, mi gaw madat ra zawn kamsham ra ai, kamsham na asak hkrung ra ai. Nang anhte hpe hpan tawn da Karai Kasang gaw asak hkrung ai Karai Kasang re, anhte hte rau nga ai Karai Kasang re. Madu Yesu Hkristu yubak mara lu shinggyim shanhte hpe hkye la na matu, shinggyim hkumhkrang dagraw la na shangai la sa wa na ten hta, lamu kasa gaw tsun ai. Ya shangai wa na gaw, ye, Madu Yesu Hkristu a mying gaw Emanuela ngu shamying da ai. Emanuela ngu gaw God with us, ye, anhte hte rau nga Karai Kasang ngu chyum re. Karai Kasang anhte hte rau nga ai, asak hkrung ai Karai Kasang re. Anhte hte rau nga ai, hpan tawn da Madu Karai Kasang re. Dai Karai Kasang gaw kamsham ai ni hpe karum la lu ai. Karai Kasang hpe manoi kamsham ai ni hpe karum la lu ai Karai Kasang re. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 121 daw hte hkyen mu lu ai. Ngai gaw wumlang de mada yu nngai. Ngai hpe karum na gaw kanang na pru na a ta? Lamu hte aga hpe hpan tawn da ai Yehowa Karai Kasang kaw na ngai hpe karum ai lam pru wa ai. Wumlang gaw ngai hpe karum ai lam, ngai hpe karum ai n re. Wumlang hpe hpan tawn da Karai Kasang gaw ngai hpe karum ai wa re. Karai Kasang hpe kamsham ai wa, Karai Kasang hte asak hkrung na, Karai Kasang hpe manoi kamsham ai wa hpe Karai Kasang gaw karum la lu na, jin jin shi kaw sha re. Ndai zawn, wa hpunau ni, anhte Karai Kasang hpe n mu mada lu ai, anhte n mu lu ai. Anhte Karai Kasang gaw asak hkrung ai Madu re. Dai re majaw, Yawhan laika daw kaba 4, daw kaji 24 kaw hti wa shaloi, Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai, shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mung, tengman ai lam hta mung nawku lu na rai nga ai. Karai Kasang gaw wenyi re. Shi hpe nawku ai wa, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai wa gaw, wenyi hte matut mahkai nna, nawku daw jau na matu re. Nang gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hkying ten hta, lama ma hpe Karai Kasang a shara kaw ayung tawn da na, ye, shawng dai shati, lama ma sumla hpe ayung tawn da na, Karai Kasang hpe nawku daw jau n ra ai. Wenyi hte matut mahkai na, Karai Kasang hte nawku daw jau na matu re. Karai Kasang gaw wenyi re, dai majaw shi hpe nawku daw jau gaw wenyi hte matut mahkai na matu, wenyi hte shi hpang de nawku daw jau na matu rai nga ai. Dai gaw anhte nawku daw jau Karai Kasang gaw, hpan da Madu gaw anhte mu mada lu ai, asak hkrung ai Madu, hpan tawn da Madu re. Ga shadawn, ya ngai nang gaw nbung hpe magrak la na, ndai gaw nbung re yaw, ngu na nanhte hpe madun na, n loi ai, n mai ai. Ngai rim la na nbung hpe madun n mai ai. Anhte nbung gaw n nga ni, nga taw nga ai. Gara hku chye ai, hpunlaw hpunlap ni ashun shamawt taw nga hpe yu na, nbung nga ai. Tinang hkum shan gaw, tinang hkum hkrang gaw akatsi nga ai wa ahpawt ai hpe hkam sha na, dai hkra hpe madat yu na, nbung nga ai, ngu hpe anhte chye. Anhte marawk taw nga ai, anhte hkrung taw nga ai, marawk taw nga ai nbung hpe anhte chye na, nbung nga hpe anhte chye. Dai hte maren, Karai Kasang ngu hpe anhte mu mada lu ai. Rai timung, mungkan hta Karai Kasang a hpan tawn da ai shi a lata hkang ni hpe yu na, asak hkrung ai hpan da Madu Karai Kasang nga hpe anhte chye lu ai. Shi a hpan tawn da ai Karai Kasang a lata hkang ni hpe anhte mu mada let, anhte mu mada lu Karai Kasang gaw, hpan da Madu Karai Kasang gaw asak hkrung ai wa re ai ngu hpe, anhte mu mada lu na re, anhte chye lu na re. Dai zawn, nu wa hpunau ni, dai Karai Kasang gaw, hpan tawn da Madu Karai Kasang gaw, asak hkrung wa re. shi hpe kamsham ai ni hte rau nga ai Karai Kasang hte, shi hpe manoi kamhpa ai ni hpe karum la ai, chyin chyin karum la lu na atsam shi kaw nga hte shaman ya Karai Kasang re ngu hpe n-gun atsam jaw lu ai. Dai anhte kamsham ai Karai Kasang gaw omniscience nga ai. Omniscience ngu gaw, myen hku na gaw, hkat teng daw aya alung gaw ti byin daw hkaya nga ai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw yawng hpe mu chye ai Karai Kasang re, mu chye ai. Anhte lam yawng hpe mu chye ai. Dik shaloi anhte a myit masin kata kaw myit mang ai lam, anhte myit masin kata kaw rawng ai lam hpe Karai Kasang chye ai. Karai Kasang chye nga ai. Madu jan madu wa lahkawng nga ai. Madu wa a myit masin kata kaw rawng hpe madu jan n chye yang n chye na, kadai chye ai. Ntsa na wa chye ai, wa chye ai. Kashu kasha ni, kanu kawa ni kashu kasha ni nga na, kasha a myit mang ai lam, kasha a yaw shada lam, kasha a myit kata kaw rawng ai lam hpe kanu kawa n chye yang n chye na, wa ntsa na wa chye ai, Karai Kasang chye ai. Dai Karai Kasang omniscience, yawng hpe mu chye ai, n chye n le, yawng hpe chye ai. Anhte myit masin hpe du hkra dinghkren dingla mu chye ya ai Karai Kasang dai re. Matut na anhte hpe hpan tawn jang, Karai Kasang gaw omnipresence ngu ai. Omnipresence ngu gaw, niya daga ma shi taw hpe ya, niya daga na shi taw hpe ya, shara shagu nga Karai Kasang re. Jinghpaw mung gaw Hkristan mungdan re majaw Karai Kasang nga, Japan mungdan Hkristan re n re majaw Karai Kasang n nga sai n re. Shara shagu Karai Kasang nga ai. Karai Kasang n nga shara n nga ai. Anhte hte rau hkawm ai gaw Karai Kasang rau re, n jaw mi ngai tsun sai, Emmanuel ngu ai, Karai Kasang gaw, lachyum gaw, anhte hte rau nga ai Karai Kasang ngu lachyum rai nga ai. Ngai mani ram man hpe kalang tsun sai, dai ni mi na jen hta. Ya ngai gaw hkrun lam hkawm mat wa ai. Hkrun lam hkawm rai gaw, shi hkawm ai hkrun lam gaw, zaibru jang kaw rai nga. Daw zaibru jang kaw, te kan da ra ngu zaibru jang kaw hkrun lam hkawm mat wa ai gaw, shi grai hkam sha hku rai nga. Shi langai sha hkawm taw nga ai zaibru jang hkrun lam wa, ngai hte rau hkawm ai manang shaga na, rau hkawm na, bu hkawm na manang langai ngai, ngai hte rau nga daw gaw, kaje kaja na wa, ya ngai gaw manang mung n lu, ngai langai sha karen gari, ngai langai sha hkawm taw nga ai zaibru jang gaw, shi grai karen na, shi hkawm taw nga yang, shi makau kaw wa lagaw hkam wa pang, pang re wa hku rai nga. Shi kaja mau da, kaya hkawm taw, ngai langai sha she hkawm taw wa, nye makau kaw wa lagaw hkam ai pang pang rai na hkang, hkang kap da, gara kaw kadai nga, kadai mung mu, kadai rai mung n chye, hpang e shi dum ai, Karai Kasang ngai hte rau re, ngai hkrai hkawm taw nga n re, nye makau Karai Kasang nye manang rai ya taw nga ai. Dai Karai Kasang gaw hpa gaw rai, omnipresence, ni ya laga ma shi taw hpe ya, ngai hte rau nga Karai Kasang. Dai ni anhte kanu kawa na kaw nga taw nga Jinghpaw, Wunpawng amyu sha ni hte rau Karai Kasang rau nga ai. Karai Kasang rau nga majaw anhte ndai ram hkam lu taw nga re ai. Karai Kasang anhte hte rau nga majaw ndai ram anhte a atsam lu taw nga re ai. Karai Kasang atsam lama, Karai Kasang anhte hte rau lama nga anhte n loi ai, Japan ga, dai ni wa hkrung na matu n loi ai, ngai grai chye sharin la sai. Ngai ya ngai shata mi ba n hpring ai, ngai grai sharin la lu ai. Nang gaw wa nga yang, kanu kawa ni a, nang gaw lam hpe yu na ngai grai sharin la lu ai. Nang gaw n loi da ai shara gaw, anhte wa nga mada, nga lu na atsam lu gaw, anhte atsam hte n re. Karai Kasang anhte hte rau nga majaw, ndai lam du hkra anhte nga lu re. Ya dai ni ndai hpung, ndai kaba wa sai, Karai Kasang chyeju re, ngu hpe tsun dan mayu ai. Dai hpa masum gaw, dai ni anhte kamsham Karai Kasang gaw omnipotence ngu ai. Omnipotence ngu gaw, hkat ting daw aya alung gaw tat ai daw hpe ya, nga ni ai hku na gaw, mahkra hpe dang di lu Karai Kasang re. Dai ni anhte nawku daw jau Karai Kasang, mahkra hpe dang di lu ai. Karai Kasang n dang di hpa n nga ai. Dai ni shinggyim masha ni gaw hpan da hkrum ai ni she re ai. Anhte gaw mahkra n lu galaw ai. Anhte shinggyim masha ni gaw mahkra galaw lu na atsam n nga ai. Rai timung, anhte nawku daw jau nga Karai Kasang gaw mahkra hpe galaw lu Karai Kasang. Dai majaw, Luka laika daw kaba 18 daw kaji 27 kaw chye wa shaloi, shinggyim masha n lu galaw hpe Karai Kasang galaw ya lu ai, nga ai gaw chye yang, shinggyim masha gaw mahkra n lu galaw ai. Rai timung, hpa baw da Karai Kasang galaw lu ai. Dai ni anhte hpe hpan tawn da Karai Kasang gaw galaw lu na atsam lu galaw. Yona hpe nga kan kata gaw masum ya sharawng da Karai Kasang re. Shinggyim masha myit hkawm gaw byin na i, byin ai, gara hku n mai ai. Nga kan kata gaw masum ya hkum tsun u, nbung mung n lawm, hpa mung n nga shara gaw, masum ya rawng nga ngu gaw, loi si wa gaw re ai masha mung. Rai timung, Karai Kasang n sharawng da Yona hpe, atsawm sharawng da nga kan kata, oh, panglai htum pa gaw, panglai htum pa gaw du shaloi Yona dum ai Karai Kasang, atsawm dum ai shi. Karai Kasang bai shi bai hpa rai, nga kan bai n hpat chye, bai n hpat chye, bai madawn chye tawn da ai. Dang di lu Karai Kasang e. Israela amyu masha ni, Egutu mung kaw na Hkanan de wa ai hkrunlam, shaning 40 ning re, n loi la ai hkrunlam re, masha yawng bawng gaw 30 jan rai na re, n ga na. Rai gaw, Chyum laika hti wa shaloi gaw, hpyen gasat lu ai, asak 6 ning jan ai gaw, 60 jan ai wa, la wa ngan, num jahpan n lawm ai, dinggai dingla n lawm ai, ama n lawm ai, i, hpyen gasat lu ai, wa ngan marai rawng ai, asak 6 ning jan ai gaw, 60 jan ai. Dai gaw, ama hte, dinggai dingla hte ngang gaw, 30 jan hkun ga gaw, i, daram law ai Israela amyu masha ni. Mayam prat kaw na Karai Kasang chyeju hte lawt na Mawshe woi wa hkrunlam, Hkanan de wa 40 ning re. 40 ning ngu ai hkawm ai ten hta Karai Kasang atsawm sha makawp maga. Ngai Karai Kasang gaw nanhte hte rau re yaw, ngai dang di ya lu ai, nanhte hte ngai rau nga ai, shaman ya Karai Kasang re ngu hpe Israela amyu masha ni atsawm chye hkra, myi hte jaw jaw mu na hkan sha hkra, Karai Kasang shanhte hpe madun ai, hpa madun ai ta? Tara Jahprang laika daw ba 29, daw kaji 5 kaw hte mu lu ai. Shaning 40 ning tup din ai hkyep din n di ai ta? Israela amyu masha ni mau na zawn re ai, anhte din ai hkyep din 40 ning hkum tsun u, kaning mi hkawng mi ngang di ma lu wa sa na ai. Rai timung, Israela amyu masha ni 40 ning din ai hkyep din n di hkra, Karai Kasang chye ai. Nam mali kaw lama hkyep din di ma jang, gara kaw na hkyep din sa hta la na, hkrunlam hkawm ra tai galu ai. Lama hkrunlam hkawm ra tai ram galu ai, 40 ning ngu hkawm ra gaw, hkyep din lama di ma jang, hkyep din lawm ai hkawm yang gade ya nna, ngai Umding sa ngu de ngai hkawm mat wa ai, Sumpra bum. Myitkyina kaw na Sumpra bum gaw ngai masum ya mawdaw jawn law ai. Lam grai yak ai ten hta, Myitkyina kaw na Sumpra bum de mawdaw masum ya jawn ai. Sumpra bum kaw na bai lam hkawm mat ai, Umding sa ngu de ngai mali ya hkawm gaw, mana maka hkawm gaw ai. Jahpawt manap, Sumpra bum du ga ni nga na re, nbung grai bung pyaw shara, Sumpra bum ngu gaw anhte nbung grai bung pyaw shara, mana maka nbung jaw bung ahpawt ai. Dai kaw na ngai jahpawt hkying 7, ngai hpe lam pya ngai woi ai. Yang gaw, Umding sa ngu ai bum ga de, lung mat wa ai, sasana hkawm ai. Chyum laika sharin na hkum shaga na sa mat wa ai. Yang gaw, lagaw grai machyi mat ai, dai wa hkyep din naw lawm ai, lagaw baw hkyep din hta ndai lagaw lahpan grai machyi mat ai. Hkyep din lama e n din na lama gaw n loi, machyi ai. Tsun mayu gaw, hkrunlam ngu gaw, ngai wa naw mali ya hta naw hkawm ai hkrunlam, wa grai machyi ai. Ya Israela amyu masha ni 40 ning din ai ngu hta, Karai Kasang chye ai. Karai Kasang dang di ai, bai gaw madun taw nga ai. 40 ning din ai hkyep din hpe n di hkra, Karai Kasang makawp maga ai. 40 ning hpun ai palawng n chye hkra, n tsam hkra, Karai Kasang dai gaw makawp maga ya ai. Karai Kasang chye ai, lama na, hpun palawng lama je mat jang, nam mali hta na gara kaw nga na, dai ram ting sen manam ga law ai Israela amyu masha ni hta na palawng gara kaw nga na, Karai Kasang chye ai. Ten jaw hpa baw re, 40 ning hpun ai palawng hpe n tsam hkra, n chye hkra, Karai Kasang makawp maga, Hkanan mung de shang ai du hkra, Karai Kasang hkauna nhtu sha ra ai. Shan kan si nga shaloi, mana mung jaw sha, shan sha mi nga shaloi, u greng shan jaw sha. Karai Kasang e hkum makawp maga. Dai ma naw hpa baw rai, Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe adawt ai. Karai Kasang ga hpe madat mayu ai. Karai Kasang hpe ginhkap mayu ai. Mawshe hpe nlung hte kabai sat kau na lam pawt ai Israela amyu masha ni Hkanan de n lu shang ai ni nga ma ai. Ndai swa ni wa hpunau ni ya e tsun yu gaw, Karai Kasang gaw omnipotence gaw mahkra ma hpe dang di lu ai. Dai hpe anhte nawku daw jau nga ai, majoi re, dai majaw anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau hta, majoi mi Hkristan re majaw htung nga na nawku ku ai ngu hpe n tawn da mayu na n-gun atsam jaw lu ai. I, dai zawn e Karai Kasang hpe mahkra hpe dang di ya lu ai, shara shagu kaw nga ai, mahkra hpe mu chye Karai Kasang hpe nawku daw jau nga majaw, myit masin kraw kata kaw na nan kaja wa sharawng awng ai myit masin hte Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu hpe n-gun atsam jaw mayu ai. Laban shani re majaw nawku jawng sa ra sai, Hkristan ya htung re majaw sa ra ai, ngu na sa na, nawku jawng gaw na yi hkum yi dang bai sa, hkum yi bai hku bai yum nga sa nga la na bai wa mungga hpa baw re bai masin kau bai wa nga, yang gaw yang tu gaw hpa baw re na yu bai nga ma sai, dai majaw, Karai mungga hta, nawku daw jau lam hta, hkrak re na e, sharawng ai myit masin hte nawku daw jau hta. Dai majaw, makam masham hta ndai asak hkrung ai, dai hpe anhte kamsham taw nga re majaw, i dai Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau nga majaw, Karai Kasang hpe makam masham hta hkrak rai na kam na matu re, ahpa atang rai na kam. Ndai hpe gaw living faith ngu tsun ai. I, asak hkrun lam hta, shani shagu na asak hkrun lam hta, tatut Karai Kasang hpe tsawra let, Karai Kasang hte rau asak hkrung na, Karai Kasang hpe manoi hkam hpa let, Karai Kasang gaw asak hkrung ai Madu re, ngai hte rau nga ai re, mahkra hpe dang di ya lu Karai Kasang re. I, Karai Kasang mahkra mu chye Karai Kasang re, ngu hpe chye na, dai hpe, Karai Kasang hpe myit masin kraw kata kaw na nan manoi hkam, shani shagu tatut Karai Kasang hte asak hkrung ai lam hta, Karai Kasang hte n hka hkra asak hkrung ai makam, living faith ngu ai, shani shagu na tatut asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe manoi hkam hpa na hpe n-gun atsam jaw mayu ai. Aten shagu hta, masa lam shagu hta, Karai Kasang hpe kamsham na matu hpe n-gun atsam jaw mayu ai. Asin pyi shaloi na makam sham gaw amyu mi, asin bai n pyi shaloi na makam sham gaw amyu mi, n byin na matu hpe tsun mayu ai. Asin pyi ten hta rai timung, asin n pyi ten hta rai timung, Karai Kasang ngai hte rau re, Karai Kasang chye ai, Karai Kasang ngai hpe karum la lu ai, ngu hpe chye na let, asin pyi ten hta makam masham gaw amyu mi, n pyi ten hta makam masham gaw amyu mi, n kyawng bat na matu, n sam n galai na matu tsun mayu ai. Anhte yawng chye nga ai, Shadrak, Meshak, Abednego ngu ai Yuda la kasha shapring a maroi masum a lam hpe anhte chye ai. Mana maka yak yak hkak hkak re taw nga ai ahkying aten hta makam masham hta n hten za ai re, makam masham hta n yawm ai re, Daniela laika daw ba 3 gaw shi a mu lu ai. Nang gaw Nebukadnezar hkawhkam wa gaw, daw 6 de daw 60, nta de daw 6 re, mana maka galu kaba re ja, sumla hpe galaw tawn da ai ga, ndai hpe naw ra ai. Ndai hpe n naw ai ni hpe, wan htung hta kabai bang kau na, tsun yang sat kau na ga rai nga, sat kau na ngu ga rai, wan htung hta kabai bang kau na, ngu na, mana maka ja la ai tara hpe htup tawn da ai rai nga ai. Dai zawn re masa lam, mana maka yak la ai masa lam byin nga ai ten hta, Shadrak, Meshak, Abednego ngu ai shapring ma ni, Daniela ni gaw, Yerusalem kaw nga ai ni rai nga ai. Dai kaw nga ai hte, hkawhkam, Nebukadnezar hkawhkam wa gaw, wa na, sa zing la na, gasat la kau shaloi, ndai Yuda gaw, Yuda ndai shapring ma ni mung, Babulon mungdan de lawm mat wa ai. Lawm mat wa timung, shanhte makam masham gaw n hten za ai. Karai Kasang hte shanhte rau ngang ngang kang kang rai na asak hkrung ma ai. Nang gaw, dai ramma ni maroi masum tsun ai. Anhte nawku daw jau ai, anhte manoi hkam hpa ai Karai Kasang gaw anhte hpe hkawhkam wa e, ndai grung taw nga ai ndai wan htung kaw na anhte hpe hkye la lu ai, shaw la lu ai. Lama na Karai Kasang anhte hpe n shaw la timung, n hkye la timung, hkawhkam wa e, na a gawk kawsung na hpe anhte n nawku na ga ai. Karai Kasang hpe sha anhte nawku na ga ai. Dai gaw makam masham re ai. I, manang ni e hkrit sai law, wan hte kabai bang kau na ga nga e, sa ga u. Myit hta gaw n lawm timung galaw ga, ngu myit masin nga ai. Myit hta n lawm tim galaw ga, nkau ga, anhte Hkristan ni gaw byin chye lu. Myit hta gaw n lawm tim chye ra, hkun chye chye, masa hta hkan na gaw galaw ra sai gaw, myit hta n lawm tim galaw ga, ngu myit masin, ndai ni gaw n lawm ai. Mu anhte manang ngai myit tsun ai, manang ngai tsun. Shi chyum hku ngai mi da, DSA lung mayu majaw, Du Jawng lung mayu majaw da, mana maka galaw da. DSA Du Jawng mung gaw, Jinghpaw ni Hkristan ni lung na matu mung n loi, n loi rai nga. Lung mayu majaw, Du Jawng de lung lu na ndai, DSA de lung lu na matu, hpa baw galaw da, nang form hpyi ra gaw, form hpyi ra shaloi, ကိုးကွယ်သည့်ဘာသာ gaw hpyi ra. ကိုးကွယ်သည့်ဘာသာ ngu gaw, Hkriyan ngu na di dat jang, DSA ni lu lung na re, ngu ai. Myit na, hpa ne mungkan a arawng kaw sha ra na, ကိုးကွယ်သည့်ဘာသာ ngu gaw, Buddha ဘာသာ ngu ka kau dat ai. Ka kau ai, Jinghpaw lu, Hkristan e lu, ka kau dat ai. N lu ai, lu sai lu. Du jawng lung, Karai Kasang gaw asak hkrung ai, ngu ai, dai gaw dan ai ngai lu. Jawng lung mat sai, du jawng lung, ra hpa gaw rai ta, jawng gaw manghkang byin sai gaw. Manghkang byin, rai gaw, atsam shapraw kau na, myi mung gara jawng ma n mai lung mat ai. Shapraw gaw, hpang e kani ya bai byin, hpang e sa ya ya chyawm si mat sai de lu. Tsun mi gaw hpa baw ta? Hpa n re mungkan a arawng aya hpe sha myit na Karai Kasang hpe myit kau na, jahkring mi mungkan a lam hpe sha mu mada na, Karai Kasang hpe myit kau dat ai ten hta byin mat wa ai. Ya nang gaw, Shadrak, Meshak, Abednego ni ngu gaw, kaji ba makam masham n shawng ai ni rai ma ai. Tara hkru wa wan htung de kabai bang kau na nga timung hpa baw jang, hkawhkam wa e, anhte hpe Karai Kasang ndai kaw na hkye la lu yaw. Lama n hkye la dam timung hpa baw jang, na a gawk hku suna hpe anhte n nawku na re, Karai Kasang hpe sha anhte nawku na, ndai gaw makam masham re sai, tsawra ai nu wa hpunau ni gaw, ndai makam masham re, ya hpe tsun mi ai. Dai jang Karai Kasang n hkye la ni, hkye la ai, wan htung kaw na, shanhte a kara singkaw mung hpa naw n hkru ai, Karai Kasang hkye shaw la ai. Dai tsawra ai nu wa hpunau ni, asin pyi ai shaloi na, anhte sak hkrung lam hta asin n pyi ai rai timung, yak ai aten hta rai timung, jam jau ai aten hta rai timung, magam bungli n mawng dang ai aten hta rai timung, machyi makaw hkrum ai aten hta rai timung, hkam n kaja aten hta rai timung, Karai Kasang hpe manoi kamhpa na matu lam jaw mayu ai. Dai gaw living faith, shani shagu na sak hkrung lam hta Karai Kasang hpe kamsham na, kamhpa na, Karai Kasang ngai hte rau re. Ngai kaw byin taw nga lam mahkra hpe Karai Kasang chye ai. Karai Kasang a ahkaw ahkang kata kaw sha byin taw nga re, ngu hpe chye na na matu re. Dai ni, singyen Hkristan ni ndai na matu tsun mayu ai. Anhte pup ting ngu, singyen ngu anhte chye ai. Singyen ngu gaw, nsam grai galai chye ai, shi na ndai hpyi nsam grai galai chye ai. Shi kap ai hpun kaw nang nna, dai hpun a nsam grai chye galai rai nga. Ga shadawn na, dai hpan hpun kaw kap yang, dai hpan hpun ayawng shi hpyi galai rai lu, shi nsam galai. Lama na shi na hpun kaw lami chang chang mang mang re kaw lama shi kap yang, hpun a nsam chang chang mang mang re hpyi galai rai lu ai. Singyen ngu ni gaw nsam galai chye ai. Dai ni anhte Hkristan ni, sak hkrung lam hta, masa lam hta hkan na, makam masham n galai na matu re. Yak ai ten hta rai timung, pyaw ai ten hta rai timung, Karai Kasang hpe manoi kamhpa na, Karai Kasang a chyeju kata kaw sha, kyu hpyi let, Karai Kasang a lam woi singkaw kaw sha nga na matu hpe mung masam jaw mayu ai. Nang gaw hpang sum hku na hpe, myit yu na hku na na matu gaw, nambat masum, makam masham ngu hte sai, nambat masum makam masham gaw, saving faith ngu ai makam masham. Ndai makam masham gaw, htani htana asak hte seng ai makam masham hpe bai myit yu na matu n-gun jaw mayu ai. Yawhan laika daw ba 3, daw kaji 16 kaw hti wa shaloi, kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ngu ga si lawm ai. Dai mung makam masham sha rai. Makam masham sha rai. Nang gaw Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ngu ai, saving faith ngu ai, htani htana asak hte seng ai, kamsham ai, makam masham anhte kaw nga na matu sha kaba re. Dai ni jet ai Hkristan hta htani htana asak hte seng ai, anhte hpe yubak mara kaw na hkye la ai Hkristu hta asak hkrung ai makam masham nga na matu ma n-gun jaw mayu ai. Nambat e shinggyim masha ni gaw yubak mara lu ni re. Shakawn Kungdawn 51 daw kaji 5 kaw hti shaloi, lu na hkritung kaw naw rawng ai ten kaw na yubak mara gap sai. Shinggyim masha garai n shangai shi ai, nu a kraw kaw naw rawng ai ten kaw na yubak mara gap sai ni anhte re. Nkau mi gaw sawn la chye, shangai wa hte gaw yubak mara n gap ai, mara n gap na shangai wa, de ma de gaw, mwi kaba wa shaloi, n hkru n katsa, n hkru n kaja, chye tsun, chye shaga, chye galaw, chye myit mang wa hpang she mara lu wa sawn na n re. Kanu a kraw kata kaw na nan n kaja sai. Kanu a kraw kaw na nan yubak mara gap sai. Kanu a kraw kaw na yubak mara gap ai hpe hkritung mara ngu tsun ai dai. Myen hku na gaw, biza apyit ngu tsun ai dai. Kanu a kraw kaw na nan yubak mara gap na shangai wa sai, anhte shinggyim masha ni gaw hpa baw bai rai ta nga gaw, du se ai apyit ngu bai galaw chye ai. Myen hku na ga ai kan, si kan, manaw kan nga i, bai chye shut ai. Tatut n-gup n-gau hte bai chye shut ai lam, myit masin kaw na shut ai lam, myit mang kaw na shut ai lam, ndai mahkra gaw, kanu a kraw kaw yubak mara gap na shangai wa sai re majaw, tatut gaw yubak mara bai galaw gaw rai nga ai. Ning re yubak mara shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta, hpa baw hkam sha ta ngu yang, Roma laika daw ba 6 daw kaji 23 hta yubak a shabrai gaw si ai, nga bai tsun sai. Yubak a shabrai gaw si ai bai hkam sha wa ra sai. Dai gaw, chyum laika shi wa she si ai hpan masum nga ai. Nambat langai gaw hpa baw ta, yubak a shabrai wenyi si ai re. Wenyi si ai ngu gaw Karai Kasang hte daw hka na asak hkrung mat ai. Karai Kasang hpe shingdu katawn na asak hkrung ai. Karai Kasang a ga hpe madat ai sha asak hkrung mat wa sai. Karai Kasang hte tsan gam na nga mat sai hpe wenyi si ai. Adam yan Ewa, Karai Kasang hkum sha ngu ai Eden sum kaw kaja hte n kaja hpe ginhka ya, namsi hpe sha ai, nang ta si mat ai gaw wenyi si ai. Wenyi si ai. Matu na bai hpa bai si wa ta, hkumhkrang si ai. Shinggyim masha ni, yubak a shabrai hkumhkrang si ai. Dai ni shinggyim masha ni gaw si lam byin ai. Asak kaba ai 100 ning, anhte ni kachyum chyawm ai 104 ning gaw si mat ai. 100 ning jan jan, dai na si ai ni nga ai. Dai ni si ai gaw shinggyim masha n lu tawt lai mat ai. Yubak a shabrai rai nga ai. 70, 80 si ai. 34 ning si ai. Asak 4, 5 ning si ai. Dik shale kanu a kraw kaw si na shangai wa ni lawm ai. Kanu a kraw kaw si na shangai wa ni lawm ai. Hpa majaw si lam byin ai ta? Shinggyim masha gaw yubak a shabrai re. Yubak a shabrai si ai hpe tam da ra ma sai. Nambat masum bai si gaw, yubak a shabrai, dai ni mi na ten hta, htani htana si ai ngu ai, htani htana ngarai de, Karai Kasang tara jeyang kau na ngu hpe shingran ai ga daw kaba 20, daw kaji 14, 15 hti yang yu ai gaw, htani htana ngarai de si lam rai nga. Ning rai shinggyim masha ni, yubak mara kaw nan lawt u na matu, tinang atsam hte lawt na n mai sai. Tinang galaw na n mai, tinang shakut na n mai shinggyim masha ni hpe, dai shara kaw na, ngarai kaw nan lawt u na matu, yubak mara kaw nan lawt u na matu, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a matu lajang ya ai lam nga ai. Tinang atsam hte n re, Karai Kasang lajang ya ai lam gaw, hpa baw hta lu la ta? Hkristu a marang e lu la lam rai nga. Madu Yesu Hkristu a marang e shinggyim masha ni hpe yubak mara kaw nan lawt u na matu, Karai Kasang lajang ya lam. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu yubak mara shinggyim masha ni yawng a gawng malai gumdang kaw si hkam ya ai, lup ai makoi da hkrum ai, masum ya ngu nhtoi hta si ai kaw na hkrung rawt ai, sumsing de lung wa asak hkrung ai Madu gaw, hkye la ai Madu, anhte hpe hkye la ai Madu re ngu hpe, kaja wa hkap la nga kamsham ai wa gaw, yubak mara kaw nan lawt hkrum let, ngarai kaw nan lawt sai, sumsing de nga lu na shara lu sai. Dai re majaw, Yawhan a ga daw kaba 3 daw kaji 18 hta hti wa shaloi, shi hpe kamsham ai wa gaw, tara dara ai n hkrum ai, n kamsham ai wa chyawm gaw, Karai Kasang a kasha shingtai a mying ningsang hpe n kamsham ai majaw, ya e pyi tara dara hkrum na ra ai. Karai Kasang kasha shingtai hpe kamsham ai wa gaw, tara dara n hkrum na re. Ngarai kaw nan lawt lu na, ngarai de n du na re, yubak mara kaw nan lawt lu na re. Rai timung, kasha shingtai hpe n kamsham ai wa chyawm gaw, ya e pyi tara dawdan hkrum na re. Ya hpe tsun ai. Hkristu hta kamsham ai rai yang gaw, asak hkrun lam hta yubak mara kaw nan lawt lu ai lam hpe hkam la lu lam rai nga. Dai majaw, Yawhan a ga daw kaba 5 daw kaji 12 kaw hti wa shaloi, Hkristu hpe kamsham ai wa gaw sumsing kasha tai lu sai, bai tsun tawn da. Karai Kasang a kasha tai lu sai re. Dai ni anhte ni nang kaw nga taw nga, mungkan ga kaw nga tim hpa baw rai mat sai ta? Karai Kasang a kasha ni rai sai re. Dai majaw, ngai jam ai kawng myit ji gaw tsun tsun re. Anhte gaw, Hkristu hpe kamsham sai re ai majaw, mungkan ga kaw shinggyim hkumhkrang dagraw la na nga timung, sumsing kasha ni rai sai re ai majaw, mungkan ga kaw nga yang, sumsing kasha, Karai Kasang kasha nsan hpe shapraw ra ai, ngu ngai tsun ai. Hpa majaw, sumsing mungdan gaw htani htana wa nga let mahkawn shakawn na re ai, dai hpe anhte myit hta mu tawn da let, ya e pyi naw asak hkrung nga yang, Karai Kasang kasha nsan hpe shapraw na, asak hkrung na matu gaw, asak hkrung na hpe sharin ra ai, ngu dai hpe ngai tsun ai. Tinang Luka laika daw kaba 10 daw kaji 20 kaw hti wa shaloi, Hkristu hpe hkye la matu na kamsham sai ni gaw, sumsing kaw mying jahpan lawm sai, nga tsun ai. Sumsing mungdan kaw mying jahpan lawm sai, Karai Kasang a kasha tai sai, ngu hpe mungga hta mu lu ai. Dai majaw, Yesu a nu wa hpunau ni, kasa Pawlu tsun ai, Galati laika daw kaba 5, daw kaji 1 kaw hti wa shaloi, anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Anhte shanglawt tai na matu, anhte shanglawt lu ai ni tai na matu, anhte shanglawt lu ai tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt ya sai. Hpa baw kaw na, hpa lam kaw na shanglawt lu na matu, Hkristu anhte hpe shalawt ya a ta? Hpa baw kaw na shalawt la a ta? Yubak mara kaw na shalawt la ai. Hkristu wudang kaw si hkam ya marang e, si ai kaw na hkrung rawt ai Hkristu gaw anhte kamsham ai shinggyim masha ni hpe, shi hta asak hkrung ai ni hpe, yubak mara kaw na shalawt la sai. Satan a ka-up tawn da ai shara kaw na anhte hpe shalawt la sai. Shang ga na, nsing kata kaw na anhte hpe sharawt la let, nhtoi de anhte hpe nga lu na matu, Hkristu anhte hpe lam woi ya sai re. Dai ni tsawra ai wa hpunau ni, kamsham ai hte madat mara ai ngu hta Kawa shaloi na pat ngai, Karai Kasang a ga hpe madat na matu yak ai. Shani shagu na asak hkrung na majaw, Karai Kasang ngai hte rau re ngu hpe myit dum let, Karai Kasang a ga hpe madat na matu re. Nambat lahkawng, shani shagu na tatut asak hkrung na majaw, Karai Kasang ngai hpe chye ai, ngai hpe mu ai ngu hpe chye nna let, Karai Kasang hpe masa lam hta hkan nna, pyaw ai ten hta makam masham amyu mi, yak ai ten hta makam masham amyu mi galai shai lam n nga sha, kaning re ai masa kaw wa yang rai ga, Karai Kasang hpe manoi kamhpa na, manoi kamsham na matu re. Nambat lahkawng, saving faith ngu ai, Hkristu hpe hkye la madu ngu ai htani htana asak hte seng ai makam masham hta asak hkrung na matu ngu ai tsam jaw yu ai. Mi ngai hti mat ai mungga, Abraham a lam rai nga ai. Abraham a lam hpe tsun nna, hpang jahtum hpungdim tawn da matu ai. Abraham mi na kaw na Karai Kasang hpe chye masha wa n re. Karai Kasang hpe nawku daw jau ai masha wa n re. Abraham na kaji kaw ai Tera, Nahor ngu Abraham ni gaw Abram nga re, Sare nga, Sara gare nga, Sare nga. Shi hpe dinghku de ten du hkra, Abraham Karai Kasang hpe chye wa n re. Nat hpara hpe jaw jau taw nga, Ura ngu myit kaw nga wa ai. Nat hpara hpe jaw jau nna, nga taw nga ai, Ura kaw nga kaw na Karai Kasang shi hpe shaga ai, Abraham e. Na kaji kawa ni nawku daw jau ai, nat hpara hpe kau tawn hta u. Ngai hpe kamsham u, nye ga madat u, Hkanan mung de sa wa su, nang hpe ngai shaman ya na, nang hte ngai rau nga na, nang hpe ngai shaman ya na, Dinghpawt Dinghpawng laika daw ba 12 kaw Karai Kasang tsun ai. Abraham hpe Karai Kasang shaga ai. Abraham shi prat hta Karai Kasang a shaga ai nsen hpe na chyu ai, nang hte ngai rau nga na, nang hpe ngai shaman ya na, nye ga madat u. Ura kaw na pru wa u, gawk mu sumla, nat hpara jaw jau nga shara kaw na le wa na, htaw, Hkanan mung de sa wa su, nang hpe ngai shaman ya na, ngu ai. Nsen hpe na shaloi, Abraham tsun ai. Hkanan mung ngu de, gara hku sa na hpe shi n chye ai da. Hkanan mung de, Ura kaw na le wa na, Hkanan mung de, gara lam hku na, gara de hku na, gara hku hkawm yang, Hkanan mung de sa wa na hpe Abraham n chye ai. Hkanan mung de sa wa na hkrum lam Abraham n chye ai. N chye timung, Karai Kasang hpe kam let, Karai Kasang a tsun ai ga hpe madat nna pru mat wa ai. Abraham a prat hta asak hkrung ai Karai Kasang hpe kam rai na, Karai Kasang tsun ai ga hpe madat nna pru mat wa ai. Abraham a prat hta Karai Kasang shaman ya ai. Karai Kasang manam maka shaman ya ai. Tsun n htang ai shaman chyeju jaw ai. Abraham a prat hta amyu madu matut na, kasha Isak hpe Karai Kasang jaw ya ai. Shi mau dung dung ai, madu jan Sare, Sara mau dung dung ai num re. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat let, makam masham hte, Karai Kasang a tsun ai shara de hkawm mat wa yang, Karai Kasang a chyeju kata kaw nga hkawm mat wa shaloi, Abraham mungkan hte seng ai, amyu hte seng ai, sutgan, wenyi hte seng ai, sut shaman chyeju Karai Kasang Abraham hta. Ya dai ni Israel mung mungdan nga ai, Israel mung amyu ni nga ai. Ndai Israel amyu hte Israel a lam hpe sagawn yang, Abraham gaw du taw sai. Nang gaw, Abraham na kasha Isak, Isak marun bai shangai gaw, Esau hte Yakup ngu na shangai. Yakup gaw, kahpu a, Esau a shaman chyeju lu na hpe shi, kanu a tsun ai hku na shi, kawa kaw shang nna shaman chyeju hpyi la mat wa shaloi, shi hprawng mat wa ai ra. Daw katsa Laban a de hprawng mat wa shaloi, katsa Laban gaw anum, kasha, mayu kasha ra na shi 20 ning ram mayam yam mat wa, shi ra ai num hpe, tsawra ai num hpe shi ra ai majaw, 20 ning ram mayam yam ai hpe shi na ai n na ai, mayam yam mat wa. Na bai wa re shaloi, hpa baw rai ta, shara mi gaw, dai Yakup hte lamu kasa kabu hkat ai anhte myit hte. Dai shaloi, Yakup hpe lamu kasa tsun ai. Dai ni kaw na gaw, na mying gaw Israela, Israel ngu na shamying sai yaw. Israela rai u ga yaw. Israel ngu amyu ya nga ai, Israel ngu mungdan ya nga ai. Ndai hpe sagawn ai na, Abraham gaw du taw sai. Karai Kasang Abraham hpe tsun ai, Abraham e, lamu na shagan ni law ai zawn, zaibru jang na zaibru law ai zawn, nang hpe ngai amyu madu jaw na, nang hpe ngai shaman na yaw. Ya law taw sai. Zaibru na zaibru jang law ai zawn, lamu na shagan law ai zawn, Israel ngu mungdan, shang lanu ai mungdan, mana maka, galu kaba mungdan nga taw sai. Dai hpe yu shaloi Abraham gaw rai sai. Abraham Karai Kasang shaman ya, dai gaw du lu sai. Dai majaw, nau hpunau ni, dai majaw Abraham gaw hpa majaw shaman chyeju lu jang, madat mara na, kamsham ai majaw, shaman chyeju lu re. Shi lai wa sai ten hta, Karai Kasang hpe chye wa n re, Karai Kasang hpe n chye wa she re. Kaga, hpara hpe naw taw nga wa re, di Karai Kasang a shaga ai nsen hpe na shaloi, kaja wa Karai Kasang a ga hpe madat let, Karai Kasang hpe kamsham let, Karai Kasang tsun ai shara de hkan nang de pru mat wa yang, Karai Kasang a ga hpe madat na hkawm mat wa yang, shi a hpang hta shinggyim shaman chyeju hkan nang ya ai. Ga shadawn na, ya ndai hku jan pru ai ngu ga, jan pru ai maga de ngai yawng na hkawm yang, nye htingga gaw nye hpang kaw hkan nang ai, nye hpang kaw hkan nang taw nga. Ngai jan hpe yu nna, jan hpe ngai yu nna, jan nga de ngai hkawm mat wa yang, nye na shingga gaw nye hpang kaw ngai hkawm ai kaw hkan nang taw nga ai. Ngai jan hpe ngai shingdu tawn na ngai hkawm yang, nye shingga gaw htu shaw kaw du taw ai. Ngai shachyut timung n dep taw nga ai, shingga gaw shaw kaw du taw ai. Tawt wa hpunau ni, Karai Kasang hpang de man yawng na, Karai Kasang hte asak hkrung na, Karai Kasang hpe manoi kamsham na, Karai Kasang ga hpe madat na, Karai Kasang hte kangka na nga yang, nye hpang kaw shaman chyeju gaw hkan nang chyalu teng sha re, ga lahtum n shut re. Rai timung, Karai Kasang hpe shingdu tawn na hkawm yang, jan hpe shingdu tawn na hkawm yang, ngai nye shingga hpe shachyut n dep ai zawn, ngai shachyut magang shingga gaw, shi shawng lai mat, shi shawng hkawm mat magang, shi shawng kaw de hprawng magang, dai hte maren, shaman chyeju mung hprawng na re. Dai majaw dai ni Karai Kasang hte tatut asak hkrung lam hta kangka na nga ga, dai majaw, makam masham hte madat mara gaw gun ta, gindun na asak hkrung lam hta shani shagu, dai hta asak hkrung ga ngu na n-gun atsam jaw ai yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.